katsetan oma uut selfie sticki, mis ma sain. See töötab päris hästi. Tere! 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 Töötab päris hästi. Tere! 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 Ilm on väga ilus kusjuures praegu. Ma üritan näidata. Nii palju on viimasel ajal juhtunud peale seda Superstari saate võitu. Isegi täpselt ei olegi seda kõike nagu on kokku korjanud, et lihtsalt liiga palju on seda olnud. Kuna noh, hästi imelik on muidugi lugeda ennast või enda kohta kirjutatud artikleid siis teatud ajakirjades, veebisaitidel, et see on kõik kuidagi hästi imelik. Muidugi hästi tore. Ma olen hästi õnnelik sellele, et üldse kõik see asja üldse juhtunud on, et ma üldse nagu sinna saatesse läksin ja selle teekonna ette võtsin. Praegu siiamaani ma olen tegelikult teinud hästi palju. Ma olen käinud erinevatel üritustel ja tutvunud hästi paljude inimestega. Praegu siin peame jaanipäeva, siin süksis võsas, olen süksi kohe valinud. Ja käisin näiteks Uno raadios üks päev. Nii, täna olen Uno raadios. Selline on siis vaatepilt. Ja ilus stuudio on teil. Taks mainima. Nii. Saatejuhi häirimine ei ole lubatud. Kuldsed sõnad. Ühte häirin siin praegu. Nägemist. Ühesõnaga väga tore oli ja mulle tõesti väga meeldis. Pärast intervjuud veel rääkisime juttu siis ja sain hästi palju asju teada muusikast ja kuidas see kõik käib, raadio, meedia, et tõesti oli väga hariv kogu see ettevõtmine. Emal mul näiteks oli vahepeal sünnipäev, käisin Rapras, ka Raikülas, muidugi mis oli hästi tore. Ja muidu tegelikult ma olen lihtsalt nagu natuke aja nagu maha võtnud, et nautinud kõike seda, mis nüüd toimunud on. Et tõesti on hästi, hästi palju seda kõike olnud minu jaoks. Et puhkamine on ka hästi oluline. Samuti järgmine siis selline suur samm on ikkagi nagu plaat. Et plaadi peaks, ma loodan, valmis saama siis kuskil novembris. Et novembri alguses. Ja ettevalmistusest siis tegelikult käivad ja ühesõnaga mina olen väga elevil ja tõesti ma nii ootan seda, sest et seda ma olen alati unistanud, et mul tuleb enda plaat välja ja kindlasti tuleb see väga lahe. Samuti mis veel oli, näiteks nädal lõppes sellega, et käisime Swingersiga Pärnus esinemas. Tšau! Ahoi, Jüri! Rõõm näha! Jaa! Ma olen higine rohkem alakehast kui ülakehast. Kuidas laval läks? Ma ütlen lausalt, see oli, ma arvan, et viimase 8 kuu parim live. Oli, eks ju? Ma ei valeta, jah. Absoluutselt. See oli väga tore. Aga samas on see, et kuna ma olen kohalik Pärnu mees, siis midu jaoks. See on nagu... Ei ole paremat, eks ju? Absoluutselt. Väga laheli. Okeika, tšauka. Puldiga, oota, ma panen kinni seda. Oota. Kus see kinni läheb? Ma ei tea, et mida või teile. Kus see kinni läheb? Ma põlen lihtsalt siit kinni, sest töötab paremini.